Morning ndine Jack. Bambo uyu dzina lake ndi Justin Banter. Justin zamusokonekera. Iyeyu amachokera ku United States ku mzinda wa Texas. Justin chaka chatha anamba chibwezi ni mayi wina. Mayiyo sakuonetsedwa chithunzi kapena dzina sakuperekedwa. Patangotha mwezi mayi uja ananena kuti ali ni mimba. Anamuuza Justin. Justin waona kuti munthu ndangokumana naye sindikumudziwa, ananena kuti iye sakufuna mimbayo. Anamuuza mzimayi uja kuti ndilipita china chilichonse uchose mimbayo. Mzimayi anakana, neriya ine sindifuna kuchosa mimba, ndikufuna mwanayo. Justin sizinamsangalatse koma sanayankhulebe zambiri, anangozisiya. Mayi uja anali excited kumapita ku chipatala kuti akaone kuti zili bwanji zimene zimakhalira maskani chani. Kenako mu October, pa 7 October 2024 Justin anamuimbira mayi uja kunena kuti tikumane tikambirane zonena zatsogolo kuti mimbayi tipanga bwanji za mwana akubwerayo. Anasankha restaurant yoti akakumane. Mzimayi uja ananyamuka ali excited kupita kumeneko, koma anali akuchokera ku chipatala. Mzimayiyo analoti angompanga kumene scan ya 6 weeks. Anamuuza kuti mwana zabwinobwino, mtima wake ukugunda bwino, chilichonse chili bwinobwino. Ndi anali excited, anapita kukumana ndi Justin uja. Justin anampasa drink, basi kumakambirana kuti apanga bwanji zatsogolo. Atamugulira mayi uja drink. Mayi uja anamwa drink, adayankhulana anasiyana. Anangochoka pamenepo mayi uja kudabwa, mimba kuyamba kupweteka. Ndi chani? Thamangira kuchipatala akumuuza kunena kuti ukupanga miskale mpakana mimba inachoka. Ndiye amadabwa kuti munthu ndachoka kuchipatala konko mamawa andiuza china chilichonse chili bwinobwino, mtima wamphamvu wa mwana zatani kunena kuti mpakana mimba ichoke. Ndi anayamba kunkayikira nani? Justin, kunena kuti mwina chilipo drink anandipasa Justin ija chilimo chomwe wayikamo. Ndi anakanena ku polisi kunena kuti ine ndikuona ngati munthu uyu wandichotsetsa mimba ndisakufuna. Ndi polisi anakumana naye Justin anakana, anati iye sakudziwapo kena kalikonse. Ndi polisi anati utipase phone yako tione kunena kuti activity ya mufoni ma message yako kapena umatani pa internet. Justin anati okay chabwino ndikupatsani. Anatenga di phone kwatani ndikuwapasa. Apolisi kuyang'ana phone anapeza kuti phone ndiyo chita reset. China chilichonse chomwe chinali kale chadiriridwa. Ndi apolisi mpamene anamangano kuti sono wapangirani chili reset usanatipase phone. Amanga kenako apolisi nkwamba kufufuza. Apolisi olodirite apolisi amazipeza basi. Ukadirita olo message chani zimangodiриtika pamaso koma sizikhala kuti zachoka, zimakhalapo. Mpamene apolisi akupeza kuti Justin anali pakali nthawi yonseyi kuti mwanayo sakuntani sakumfuna, afuna mimba ichoke, mpaka anapita kwa nzake kamuuza nzake kuti undithandize ndifuna ndipeze mankhwala uyuyu mimba itani ichoke. Nzakeyo ali ndi mkazi, anamuuza mkazi wake kuti tinthandize Justin chosese chibwezi cha mimba. Anthu wankuthandizana mpaka na mkazi wanzake uja kukapanga pose ngati kuti iye ali ndi mimba, kukanama kuti afuna mankhwala. Anapeza bwanji kaya chifukwa chonena kuti so mankhwala ochotsera mimba anabanidwa. Madera ambiri aku USA ndizobana, analetsa kuchotsa mimba. Ndi anthu aja mpaka anapangada akwaya mankhwala ngumpasa ndani Justin pamene ananyamuka kunena kuti tentika kumani ku restaurant ndikuanyenya mankhwala aja ndikuwasakaniza ndi drink. Pamene mayi uja amadani amafika kumfikira kumwa drink ali excited, koma anala kuchokera straight ku chipatala kuti amuuze kuti mwana ali healthy, mtima wake ukugunda bwino, paskani ataona. Ndi zinazo dabwisa basi all of a sudden ngopeza kuti nthawi tsiku lomwelo mimba yangochoka after kukumana ndi ndani? Ndi Justin. Ndi Justin bwebwe nanga sima message yonse awapeza kukatengaso anzakeyo ndi mkazi wanzake yemweyo nayenso ali ndi milandu. Nkhani yake itiyo, nkhani yake imeneyo apeza kuti mpaka anapanga postmortem mimba inachoka, koma anayeza nkupeza onena kuti mwanayo danali ndi matraces amachani amankhwala onena kuti abortion. Thupira la mwana mimba inachoka inali ndi matraces amankhwalawo. Anatenga zikhadabo za Justin kukaziyeza, akupeza kuti muli matraces a mankhwalawo piruyo khanga tankakebula ndi dzala ndi kunyenyako moti amuzenga mulandu wake waukulu kwambiri, amuzenga mulandu wakupha komanso akuti assault kwa munthu wa mimba, wampanga munthu chipongwe. Akumuzenga capital murder osati murder
chabe. Murder chabe ndicho mapeza kuti life sentence kaya ukhala zaka zingati, koma capital murder kutanthauza kuti akhoza kumpasa death sentence chifukwa chotani, chifukwa cha crime itiyo imeneyoyo. Ndipo pakali pano awatulusa pa belo a Justin zawasokonekera. Mwina akanakhala kuti safuna mwana, akanapanga zinthu zonena kuti asapereke mimba pachiyambi pomwe atangokumana ndi mkaziyo, usati kumafuna kunchosesa munthu mimba after. Nde ngani yache a Justin Bantah ndi imeneyo. Zikomo kwambiri.